Jam kuda? Jam 11. Ya, ngerti dah. Dah, lagi. Tipe kan udah di. Dia mana anu kan? Inilah baris perdana. Ida dané sareng sami sané sampun prasida tangkil nyarengin sampun ledang rauh. Nagingin minakadi pinunas kraman titiang ring Dalem Ladang. Sampun janten pisan. Ini masa apa main suara dia mundur lu. Baju sih kemuri. Oh, kemuri mana bajunya? Ini kalau baju kan. Masa kalau baju dulu. Berarti nyilang ya? Eh, gua mau gambar. Tuh. Inilah seko baris. Ya. Bagian. Enggak gini. Jangan wedang, wedang pocong. Eh, cepokannya nih. Masa sih? Sing kalau mau tekan masih. Kalau mau tekan cara nir aku. Oh, tekan. Pas. Gimana? Nah, sing paling giat mesti lihat. Sewa aja dah. Nah, sing paling giat, giat udah diangkat. Mengangkat anu, anu deh. Mas, ini kan. Lah. Lah. Wantah nunas ampura banget pisan. Dumugi malarang ring warsa 2015 puniki wantah pamargi kakawitin saking warsa 1995. Gumbet inggih punika pinanggal 10 Juni 2015 sampun kamargiang inggih punika mapapada alit. Titiang, para titiang matur ampura pisan, minab wénten matur kirang atur titiang sami. Sampun, sampun yaki. Sampunang menang, mangda kasurya-surya, Bang. Mangda kasurya, Bang, sampunang menang. Larang berapa, larang? Di tengah pakai wadah nih. Tengah lebih ke kau. Tahan dan api. Nah, kenang, wajikin tangannya, adukang niki, adukang, adukang. Wajikin tangannya. Adukang. Ampunang, Pak, wajikin tangan. kebos jagi ngamargiang tawur. Siagaan untuk tawur. Jagi kanggo ngamargiang tawur. Punika taler mangda wénten mundut ring awaké. Mangda wénten mundut ring awaké. Ring awaké. Nah, itu bagi-bagi di sekaring. Kecap, Pisang Emas Langsuh Padang, Ibrani mangda nunas tirta caru utawi sané ring Balé Banjar pacang kasanggra ring Iratu Krama Balé Angkep, Bénték Kauh. Sané ring sétra Bénték Kangin. Ring pamargi sané bénjang. Dokumentasi kalau ada nunas. Oh, yang satu dua keceret, nah. Pusat pengendalian operasi, ya. Gigi aja, nah. Ya, turun, Bat. Wih, hidup tuh. Hidup, Pak, hidup, Pak. Udah tarik nih, tarik.